Lau, ira satua mama fefu, arakhagö sa'ae awai ninori lala halöŵö zi ma'ökhö andre, me no tabörögö halöŵö andre mege tatou ita ba danga Lowalangi, ba da tasiwaisi ia göi tatou ita ba danga Lowalangi. Da manunö ita buku zinunö BNKP nomero 10, Moroi ba dödöda ta'andrö saohagölö. Moroi ba dödöda ta'andrö saohagölö. Tahonogö dödöda ma'afefu. Samuza tö mu'ao wöföna nuhanumö si no fateru ba wa'aurima Yehowa Lowalangima ba zorugo. Ba zi mane fa'alaŵa luo andre ba zi tanö owi, mu'ao mangalulu ndra'aga si no banuamö, ba wangandrö saohagölö fa'omasiu ba wondrorogöu ya'aga, i'otarai ba zahulö wongi mege, irugi ba zi mane fa'alaŵa luo. Tara-tara ba lala halöŵö si sökhi nifaluama So'aya, ya'ia ba wamaböbö fongambatö si bohou si darua niha. E Ama Lowalangima, no manö fao ndra'ugö khöma i'otarai wamobörö tofetalu ba zi arö tö ba te'asiwaisi. Andrö ma'andrö saohagölö khöu Ama Lowalangima ginötö si sökhi si no öbe'e khöma. Fahasara dödö si tombua böla piha, he tome ba he sowatö, ba fefu lala zi tenga bö'ö. Ba zi lö arö tö So'aya ba fabali ndra'aga ba nahia andre. Tomema sofanö ba nahia andre, sadölö ba Nias ba Kecamatan Gidö ba Desa Lölözasai. He Ama Lowalangima tebai fao ndra'aga awöra ba lala. Ba faduhu dödöma sa, wa lawuo ndra'ugö ba zi ma'ökhö, alitö ndra'ugö ba zi bongi, si dari-dari fönara, samufu ba danö fefu ngawalö nudura Ama Lowalangima. Ya'aga göi si toröi moroi furi andre, ya'obe'e khöma wa'ohahau dödö, ena'ö ba ginötö si so fönama So'aya. Tola ifuli, falukha ndra'aga si fao fa'ohahau dödö. Saohagölö Ama, ba döi Nono Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Lau fatima zatawa, ira talifusö fanono, mi'eta khöda gurusi nama. Fazoge ita efatadani.